Kumpadring Al Armario, Pading Al, marhay na hapon, please go ahead. Kinonfirmar ni Engineer Dante Baclao bilang enkargado kanda APSIMO ang irirasan kanda 50 milyon na itatao ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos para sa mga biktima ni Christine digdi sa Albay. Pinaliwanag kanit sa sangguniang panalawigan na tig 1 milyon kada LGU sa mga dayma na gulpi kan Bagyong Christine alagad sa mga nagsapar nin sobrang damage siring sa 3rd District kadaklang kani 3 milyon ang magiging hiras. Ini na pag-urona naman kan mga opisyal sa probinsya asin sa PDRRMC. Kaya iyon yan mangyayari sa mga masunod na aldaw. Tiglinaw yan kasaguniang palawigan dahil sa resolusyon na pig-autorisara na si Gobernador Bibi Glenda Ong Bonggao sa paagi ni Board Member Attorney Sina Marion Robia na mapirma ng Deed of Donation entry kan probinsya asin kan opisina kan Presidente. Al Armario, DCGB. Salamat kumpadring Al. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, tinauanin pagmidbid ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang 10 mga Pilipino na napili kan Metrobank Foundation ngunyan na taon. Ang mga awardees ang naga-resibi nin tiga 1 milyon de pesos para sa indang pagpursigir sa indang mga karera. Kaibanan sa mga pinagrekonisar kan Metrobank Foundation Outstanding Teachers na sinda Maria Ella Fabella, Master Teacher 2, Franco Rino Apuyon, Decibel Faustino Eslava, asin Maria Regina Hetsanova Alampay. Pigbidbid naman bilang outstanding soldiers sinda Captain Salvador Sambalilo, Major Ron J.R. Villarosa, asin Staff Sergeant Michael Rayanon, mantang outstanding police officers naman sinda Police Teniente Colonel Brian Bernardino, Police Major Mark Balmazeda, asin Staff Sergeant Liena Sol Josefa Hoviday. Sigun sa Presidente, ipinahiling nindaan integridad, isog asin social responsibility na dakulang tabang sa pagbabago nin buhay asin pag-angat sa mga komunidad pati na minaserbing bagong pandok kan serbisyo publiko. Mientras na nagdonar man ang Metrobank nin 10 milyones de pesos sa gobyerno para sa pagpapaabot nin tabang sa mga naapektaran kan Bagyong Christine. Inapod na salot ni Manila 2nd District Representative Rolando Valeriano si dating Presidente Rodrigo Duterte. Sinabi ni Valeriano makaliis ang pahayag ni Duterte sa pagdangog kan Senado ang pag-ako sa legal na responsibilidad katakod kan dakol na nagadan dahil sa war on drugs. Sigun kay Valeriano, nagbibida si Duterte asin pigpipirit na paluwason na siyaan heroe. Alagad ang totoo, ang pag-ako kaini sa bilog na responsibilidad, anda ay maabswelto sa mga pulis asin iba pang imbwelto sa mga krimen arog kan panggadan na konektado sa drug war. Tinawan do ni Valeriano, bako Diyos si dating Presidente Duterte asin bako siya lay dahil wala na siyang immunity. Sinabi ni Valeriano na masasangatan na si Duterte ni nagkakanigong kaso katakod kan ipinautob na bako makatawong kampanya kontra sa illegal na droga. Sa katakod pang bareta dahil sa inako ni dating Presidente Rodrigo Duterte ang responsibilidad sa mga garadanan na nangyari sa irarom kan war on drugs kan sa iyang administrasyon, nagtutubod ang Young Guns Block na posible ining gamiton sa pagsaangat nin kaso. Sigun kay Deputy Majority Leader Jude Asidre, ang pag-ako kan dating presidente sa ampangkan publiko ang supesyente tanganing i-implementar ang ley. Dagdag naman ni House Assistant Majority Leader Jay Conghon, dapat nang maghiro ang mga institusyon panghustisya tanganing marilisar ang hustisyang pigkukurahaw kan mga familya kan mga biktima.
Siring man kaini ang pagtubod ni Nueva Ecija 1st District Representative Mika Suwansing. Sinabi niya na nasa kamot ng unyan kan hudikatura na aksyonan ang mga naging pahayag kan dating presidente. Pinag-inkaminar naman ni Cagayan de Oro Representative o kaya Cagayan de Oro City Representative Lordan Suwan sarong abogado ang Department of Justice as in an Office of the Ombudsman na imbestigaran na naging pahayag ni Duterte. Parumdum naman ni Lanao del Sur Representative Khalid Dimaporo na wara siya nin sisay man o kaya nawara nin sisay man ang masalangkaw sa mga ley sa nasyon anuman ang estado sa buhay. Sinabi naman ni Assistant Majority Leader Paulo Ortega na kung magpalyaraan na maaksyonan digdi sa Pilipinas ang hururon, dapat na maglaog na ang International Criminal Court. Sa iba pang bareta, padagos na nadagdagan ang numero kan mga nagadan dahil sa bagyong Christine. Sigun sa report kang NDRRMC kasubang alas 8 nin aga, suminakat na sa 125 ang napabaretang nagadan hali sa manlain-lain na parte kan Pilipinas. Sa nasabing numero kan nagadan, 14 digdian validated o kumpirmadong may kinaaraman sa bagyo. Uminabot naman sa 115 ang nakulugan, mantang 28 pa ang nawawara sagkod sa presente. Mientras tanto nag-apilar si Assistant Minority Leader as in Camarines Sur 3rd District Representative Gabriel Bordado Jr. nin padagos na tabang sa probinsya kan Camarines Sur as in bilog na Rehiyon 5. Sinabi niya na kaipuhan nin tabang kan mga Bicolano matapos ang pinakamalalang pagbaha na na-eksperyensya pon kan taon 1993. Dakol na mga munisipios ang lubog sa baha dahil sa bagyong Christine kung kaya difficile ang pagdaraning relief packs sa mga binahang lugar dahil kulang sa amphibious vehicles. Patanid naman ni Bordado na dahil pa natatapos ang pikakampang nindang krisis dahil sa panibagong bagyo na si Leon. Kaya kaipuhan ng dagdag na suporta sa Kabikolan. Mientras tanto, igwang 38 electric cooperative sa Pilipinas ang mantinidong apektado kan pagrapado kan bagyong Christine sigun sa pinakaultimong datos kang National Electrification Administration o NEA. Sigun sa NEA, 28 electric cooperatives pa ang padagos na nagpapautob nin power interruptions. Nagkapera naman sa mga kooperatiba ang nadidipisilan na makabuelta sa normal na operasyon kasabay digdian Senpelco, Iselco, Iselco 2, Cagelco 1, Fiselco, Mopreco, Sameco 1, Paleco, Akelco asin Nuneco. Katakod kay ni sinabi kang NEA na maabot na sa sobra sa 39 milyones de pesos ang kantidad ni danyo sa power infrastructure darakan bagyong Christine. Pipasiguro ni Basic Education Committee Chairman Senador Sherwin Gatchalian sa mga ahensyas asin lokal na gobyerno ang kaligtasan asin kapakanan kan mga kaakian na apektado kan bagyong Christine. Sigun sa datos kang DepEd, maabot sa halos 19 milyones na learners o 40 mil na eskwelahan ang apektado kan bagyo kung sa inubinabot ini sa sobra sa 800 milyones de pesos ang infrastructure damage, 600 milyones de pesos man poco mas o menos para sa reconstruction, asin halos 300 milyones de pesos man para sa major repairs. Ipinunto naman ni Gatchalian na sa irarom kan Comprehensive Emergency Program for Children ang mga hensyas arog kan Department of Health, DepEd asin DSWD ang may responsibilidad na siguro na ligtas ang mga lugar sa Jóvenes. Pipasiguro man na makakaresibi nin psychological support ang mga estudyantes asin maipagpapadagos ang klase o pag-aadal. Dinagdag pa man ni Gatchalian na sa panahon kan kalamidad, importanteng tawan ng prioridad ang kaligtasan asin kapakanan kan mga estudiantes.
Mabuelta ni iba pang detalyes kan mga bareta pakalis ka nagkaperang pagirumdom. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet Ala King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa Thursday from 9 a.m. to 2 p.m. at CMD office at second floor room 208 PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. May free blood sugar testing sa first 20 customers. Pakidala po kung may mga latest laboratory results kayo. Tandaan, October 31, Thursday, 9 a.m. to 2 p.m. at first come, first serve po tayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang na-save sa operasyon. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Sa iba pang detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, siniguro kan Philippine National Police ang kahandaan sa pagmantinir nin katrankiluhan sa undas sa Biyernes, Nobyembre 1. Sigun kay PNP Public Information Office Chief Police Brigada General Jean Fajardo, sobra sa 18,000 na pulis ang sa indang ipapawagas sa mga kampusanto sa nasyon tanganing mag-asister sa publiko. Sinabi naman ni Fajardo na magkakaiguan hindi na adjustment sa indang security deployment, lalo na sa mga lugar na grabing dinestroso kan bagyong Christine. Kasunod kay ni sinabi ni Fajardo na tatawan poder kan liderato kan PNP ang mga regional director as in field commanders na mag-itaas kan alerto depende sa sitwasyon kan sa indang nasasakupan na lugar. Sa katakod man na bareta, tanganing mataawaning dekalidad asin matanos na serbisyo ang milyones na pasaherong mabiyahe ngunya na ondas 2024, ipinautob kan Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP an sa indang no leave, no policy. Sigun sa CAAP, obheto kaini na masiguran na pinakalangkaw na standards kan seguridad, reliability asin comfort para sa gabos na biyahero. Naka-standby man sa CAAP ang mga medical teams asin security personnels para sa mga emergency situations. Padagos man ang koordinasyon sa
man lain-lain na otoridad sa nasyon, kasabay na ang PNP Aviation Security Unit, Opisina kan Transportation Security, Department of Tourism, Civil Aeronautics Board, asin mga airline companies tanganing masiguro na marhay ang pagproseso sa mga pasahero, partikular na sa mga check-in counters. Sa may relasyon pang informasyon na kahaitan da security na ngunyan ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP asin gabos na mga aeropuerto sa irarom kaini bilang suporta sa uplan biyahing ayos undas 2024 kan Department of Transportation. Susog sa CAAP, piglalao man ninda ang ruso kan mga pasahero dahilan kaya sinugo ninda ang gabos kan sa indang mga service chiefs as in airport managers na siguruhon na magpapadagos ang airport operations. Sinabi naman na CAAP Director General Captain Manuel Antonio Tamayo, prioridad ninda ang kaligtasan as in seguridad kan sa indang mga pasaheros ngunya na undas 2024. Kaya naman nagpawagas na sinanin mga malasakit help desk sa gabos na aeropuerto, maginan mga security as in medical personnels para sa mga pasaheros. Madurar ang nasabing heightened alert sa kod Nobyembre 10 ngunyan na taon. Mientras tanto, 2.4 milyones man na pasaheros ang pighandaan kan Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITEX ngunya na undas na maruso sa Central Terminal. Sigun sa PITEX, ang nasabing numero ang masalangkaw kumpara kan nakaliis na taon. Siniguro naman kan PITEX na wala nin magiging kakulangan sa bus dahil nagtaon na ning special permit ang LTFRB sa manlain-lain kaining operators. Nagkondukta naman ang LTO ning road worthiness inspection sa mga bus tanganing masiguro ang kaligtasan kan mga pasaheros. Enot nang ipinaerarom ang 150 bus drivers and conductors sa road safety seminar sa PITEX. Piglalaw man naman kan PITEX na dakulang volume nin mga pasahero sa mga masunod aldaw dahil sa holiday season. Sa iba pang bareta, ginibukan COMELEC ang kainot-inoting end-to-end test para nga mahiling ang bilog na proseso kan automated election sa masunod na taon. Sigun kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, ini para mahiling kung may problema asin mga bagay na dapat pakarayon asin simbagan tanganing masiguro ang mapagkakatiwalaan na proseso magan ang resulta kan 2025 midterm elections. Kaibanan sa mga babaloon ang aktwal na pagboto gamit ang vote counting machines na hali sa Miro systems asin primerong online voting para sa mga Pinoy na nasa ibang nasyon. Pigpapahiling naman ang transmission kan mga boto na ang mga kopya na mariresibi kan mga partner organizations asin komisyon arog kan PPCRB asin NAMFREL kaibana na ang mga nasa dominant majority asin minority party. Piglinaw naman ni Garcia na internal sana sa COMELEC ang pagkondukta nin end-to-end test. Sinabi ni Garcia na pigibo ninda ini bilang parte kan promisa na gibuhon na transparent ang mga aktibidades kan COMELEC. Nagkondukta na nin dialogo ang Philippine Competition Commission asin National Fisheries and Aquatic Resources Management Council para mapaghururunan ang findings kan competition impact assessment manungod sa regulasyon sa importasyon kan sira. Sigun sa PCC, posibleng may mga concern sa kompetisyon sa implementasyon kan duwang fisheries administrative order na minatalaan nin maigot na pulisiya sa pag-importar ning labas, frozen asin iba pang aquatic products. Ang mahigpit na rekisitos sa pag-importar kan nagkapirang klase nin sira ang pwedeng magresulta sa kakulangan sa supply, limitadong pagpipilian kan mga parabakal asin bako pantay na kompetisyon na pabor sa mga darakulang institusyones. Sigun sa NFARM-C, pig-adalin dangon yan ang pagpapakarahay kan patakaran sa importasyon ng sira, partikular ang paggamit ng digital reporting. Parehong nagkasundo naman ang duwang ahensya kan gobyerno na ipagpadagos ang hururon manungod sa pulisya sa kompetisyon sa sektor ng pagsisira asin magtabangan sa mga pag-aadal tanganing maibuso lang inobasyon, sustainability asin pagiging patas. Ang PCC ang nagkukondukta nin mga strategic na dialogo sa mga pulisya tanganing siguro na matibay ang kompetisyon sa merkado asin ekonomiya.
Bareta sa ibang nasyon, pinagkondinar kan dakol na nasyon ang lakdang kan Israel na pagbawala na ang United Nations Relief Workers Agency for Palestine Refugees sa nasaindang nasyon. Sigun sa United Kingdom na nakakapanghinayang ang ginibong inikan mga legisladores kan Israel. Nahadit naman ang US State Department na sa ginibo kan Israel dahil mas lalong malangkaw ang tensyon sa lugar. Matatandaan na nagpasar nin propestong ley ang mga legisladores kan Israel na padagos ng ipagbawal ang UNRWA o ang mga relief agency sa Israel asin sa nasasakupan nindang Jerusalem. Sa ladukan Karawat, nakakuanin magkahalong reaksyon hali sa basketball fans ang ribulto para kay NBA star Dwayne Wade. Sa ginibong pagmidbid sa Miami Heat star, ipinahiling digdian sa iyang ribulto sa luwas kan Kaseya Center. Siya ang primerong parakawat sa franchise kan Heat na natauaning sa diring ribulto. Ang nasabing ribulto ang hali sa iconic na hero niya na buzzer beater kan daogon ang Chicago Bulls sa score na 130-127 sa overtime kan Marso 9, 2009. Nanggana si Wade nin tulong NBA title sa Heat kan taon 2006, 2012 asin 2013 asin nako ama niya ang 2006 Finals Most Valuable Player asin naging 13-time All-Star player. Nagkapiraman sa mga nakatiinoan kahawig pa kan Hollywood actor na si Lawrence Fishburne, mantang ang iba naman ang tikukonsiderar pa ining sarong Asyano. Sa pangaran kan Mega Force Patrol asin kan nagsururat kan informasyon sa Pangenot ni News Director Mardila Angel Mustaza, kumpadreng Nal Baldo sa Control Technical, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marhay na hapon.